الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bugünki cumamıznı Allahu Teala bütün ümmeti Muhammed içün hayırlarğa vesile olmasını nasip eylesin. Ramazan ayını ozğardıq, sayğılı cemaat, ve bu Ramazan ayında saip olğanımız çoq güzellikler oldı. Bularnı Ramazan ayından soñra da devam ettirmek kerekmiz. Kene bu ay içerisinde Ramazan ayınıñ bereketi kenişleşti. Aldatılğan, mazlum ve ihtiyac içindeki qardaşlarımızğa yardım etmeniñ zevqini tattıq. Bu da yıl boyunca, belki bir ömür boyunca devamı arzulanğan bir şeydir. Çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem, Allahnıñ eñ çoq hoşuna ketken ameller, az da olsa devamlı yapılğan amellerdir, buyurğandır. Biz de güzel amellerimizni devamlı yaparaq, Allahnıñ sevdigi insanlar arasında olmağa ğayret eteyik. Bu arada oraza tutaraq, yoqsul, faqır, muhtac ve çaresiz insanlarnıñ ruh allarını nefsimizde yaşama fırsatını buldıq ve maneviyat ceetten olarnen bir alda oldıq. Fıtır, zekât ve diger maddiy ibadet ve yardımlarımıznen eñ azından olarnıñ bir qısmınıñ yaralarını sarmağa ğayret ettik. Muhterem musulmanlar, ayat devam ete ve er dönem kendi mesüliyetlerinden kele. Bir ibadet mevsimi soñuna yetken soñ, bir başqa hayırlı hızmet künleri qapımıznı çala. Misal olaraq, şevval ayda da eda etmemiz kerek olğan vazifelerimiz aqqında söz açsaq, bulardan bir danesi şevval ayında bir miqdar oraza tutmaqtır. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâm, şevval ayı orazası aqqında bizlerge şöyle buyurğan, Kim Ramazan orazasını tutar ve oña şevval ayından da altı kün ilâve etse, sanki yıl boyu oraza tutmuş olur. Bizler de eger imkânımız olsa, bu orazalarnı tutaraq, bir yıl oraza tutqan sevabına nail olayıq. Aziz qardaşlarım, şevval ayından itibaren eki ay boyunca diger bazı hayırlı hızmetlerimiz daa bar ki, bularnıñ başında da hac ve qurban ibadetlerimiz kelir. İşte bu dönemde camilerimizden hacqa ketmege muracaat etken qardaşlarımıznıñ hac ve ümre ibadetlerinen bağlı meselelerini ögrensinler. Diger taraftan hac ibadetinen birlikte añılğan bir başqa ibadetimiz ise qurban ibadetimizdir. Qurban malnen yerine ketirilgen ve Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde Rabbiñ içün namaz qıl, qurban çal emrinen imkânı olğan musulmanlardan istenilgen bir ibadettir. Bu müim ibadetni soñ senelerde Qırım Müftiyatı tarafından teşkil etmege ğayret etile. Bunıñnen qurban ibadetinden qast olunğan mana ve ikmeti çoq daa güzel bir şekilde kerçekleştirme imkânını bulğan olamız. Qurban ibadetinden beklengen ikmetni daa yayğın alğa. ketirmek kerekmiz. Sayğılı cemaat, hutbemizni bir hadis-i şerifniñ manasınen bitirmek isterim. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, İmkânı olıp da qurban çalmağan bizim namazgâhımızğa yaqınlaşmasın. Allahu Teala cümlemizni az da olsa, amma devamlı yapqan amellerni qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1790 grivnâdır. Episi olıp ise 124340 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı qılacaq.